3 bulan gue udah sabarin, nambah lagi 14 hari. Sih, lu tumbenan ada di rumah ini. Dia, gue udah 3 bulan di rumah mulu. Emang lu gak ada job apa, Mbak? Nah, kebetulan nih. Lu mau gak nyari gue jangkrik? Dari sore gue nyari jangkrik kagak nemu-nemu. Jangkrik? Dari jangkrik. Lu buat apaan malam-malam begini lu nyari jangkrik? Itu buat burung lah. Emang lu mau ngasih gua apaan? Tenang aja. Kalau lu nemuin jangkrik nih, gua kasih burung murai. Ah, burung. Gua gak mau. Kalau joran gua masih mau. Bener nih, lu gak mau? Iya, gua kagak mau. Sama nyesel? Kagak. Udah kalau lu kagak mau. Ya udah. Ada aja lu. Malam-malam suruh nyari jangkrik. Nah. Gak nih. Wih, amat. Kang. Lu mau kemana, Mat? Lah, mau mancing. Bisa udah rapi bener lu. Pinjam duit goceng, Ceng. Apaan? Pinjam duit goceng. Enak banget lu, ini aja gua kopi nekat, Mas. Nggak ada temennya. Goceng lu datang minta enak-enakan lu. Lu buat ngopi di empang. Yang tibang gocengnya pelit banget. Bukan perkara pelit, emang kagak ada mau diapain lagi, Mas. Nah itu Pandi mau ngapain? Itu dia. Gua disuruh nyari jangkrik malam-malam. Emang dia mau ngasih apaan, Cang? Malam-malam begini suruh nyari jangkrik? Dia sih katanya pengen ngasih burung murai. Wah, burung murai, Cang? Iya. Lah, apa dia nggak mau? Lah, gua kan demennya joran. Cang, burung murai aja, Cang. Bahannya aja bisa 1 juta, Cang. Yang bener lu, Lah, Mas. bener, Cang. Gimana udah jadi, udah gacor. Lah, 5 juta. Lu nggak bilang dari tadi sih. Nah, memang bilangnya. Gua, duduk, duduk. Mas, mas, mas. Duduk, Ini, duduk, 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 duduk. Gua buru-buru mau mana? Mau beli jangkrik, lu buru-buru tas duitnya di sini. Tenang aja, udah tenang. Jangkrik ntar dulu ke sono udah tutup. Lah, udah jam 10. Nah, ini perkara jangkrik. Lu tadi masih berlaku gak nih? Lah, masih berlaku lah. Mat. Lu kasih, Mat. Ini jangkriknya. Nah. Bener nih. Kalau begini kan gue tenang nih. Nah, iya lu ngopi dulu dari mendingan nih. Rendah, gue Nah, iya. nggak mancing dah. Lah, Ahmad ngawin dia. Lah, lu tanya dia sih. Kenapa lu begitu? Lah, gue latihan dulu. Tuh. Lah, katanya ada yang mau ngasih burung murai. Lu ngasih burung? Iya. Lah, emang? Orang gila ngasih burung murai mah. Lah. Lah, tadi katanya lu mau ngasih, Mbak. Siapa yang mau ngasih lu? Lah, tadi katanya lu gimana, yo? Nih. Tadi gue bilang gimana? Kalau ada yang gue nyari jangkrik, gue kasih murai. Oh, berarti bukan gue dikasih burung murai? Kalau bukan jangkriknya gue Mat, kasih murai. Pegang, Mat. Lu mancingnya sono di Dallas. Gua sampai kopi, goceng besok. Lu buat apaan malam-malam begini lu nyari jangkrik? Buat makan burung murai, burung. Mana baunya? Itu murai. Taruh sini, sini, sini. Mat. Ulang, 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 ulang. Ulang, kabur, kabur, kabur. Lu mancingnya cuma Dallas. Mat, jangkriknya, Mat. Mana? Udah, habisin, habisin. Tunggu, jalan, jalan, jalan. Mat, nanti lu mau ada? Gila lu. Ku menangis membayangkan.